Tidderɣelt n ddunit tewweḍ armi werǧin tezmir ad tẓer d acu i d anamek n tmezdayt neɣ n tejmaɛt n Lmasiḥ. Imdanen kessen anida nniḍen, dɣa ur walan ara urti zegzawen yellan di tmezdayt. Ṭṭfen abrid iɣurar, abrid yexlan, d imeḍqan iḥecden anida tuččit tefna, siwa inijel d usennan i d-yeggran. Teddun am lmal war ameksa. Tuget ḥemmlen imeḍqan-a, ttafen iman-nsen. Ddunit werǧin teɛqil di tmezdayt sser d lbeḍna n Yillu, agerruj n fennu, tawant n terwiḥt d usteɛfu n yiman. Werǧin tga tamawt ad tẓer ayen akk yeffren deg-s. D igerrujen ur nfennu, ur nrekku. Mačči d cci, mačči d kra n lerbaḥ, meɛna d liser, d artiḥi n yiman, d amṣalaḥ d Ṛebbi s Lmasiḥ, d tudert n lebda, d lǧennet. Aṭas i yenwan dakken tamezdayt d tazeqqa. Mačči d anamek i s-fkant Tira Iqedsen. Tamezdayt d tajmaɛt i d-yettusawlen ad tili berra neɣ ad d-tili d agraw n wid yettwaɛezlen. Anamek lqayen n tmezdayt mačči d tazeqqa, meɛna d imdanen. S ukeɛrer, win umi ara tiniḍ anta-tt tmezdayt uɣur i tettekkaḍ, ad k-d-yerr: nekk ttekkaɣ ɣer tmezdayt timseɣḍest, tamerrayt, neɣ isem nniḍen. Di ṭṭaqa, imdanen ttarran-tt dayem ar tzeqqa neɣ isem n tmezdayt. Mi ara nɣer di tebrat Iṛumyen ixef wis 16 taṣeddart tis 5, Bulus yura: Sellmet daɣen ɣef tmezdayt yettnejmaɛen deg uxxam-nsen. Di Lɛahd Aqdim, Illu yesɛa agdud Isṛayil akud i yexdem leɛqed. Meɛna mačči d ta i d tajmaɛt i yesɛan akked Lmasiḥ assaɣ lqayen yerna yettubarken, ugar wayen tella Isṛayil akked Yillu-yis. Yiwet n tikkelt di Lɛahd Ajdid, agdud n Isṛayil yettusemma tajmaɛt uneẓruf. S unamek-is, d tidet d tajmaɛt i d-yettusawlen ad d-teffeɣ si Maṣer. Meɛna amgarad meqqer gar-as d tejmaɛt n Lɛahd Ajdid. Lɛahd Aqdim yessebgen-d kra n ṣṣifat d kra n tiliwin n tejmaɛt, am tmeṭṭut n Yusef, tameṭṭut n Musa, aqiḍun n temlilit. Meɛna tajmaɛt n Yillu ur telli ara di lweqt-nni. Meɛna tajmaɛt tella yakan deg uxemmim n Yillu send ad yessers lsas n ddunit. D adrug yeffren d leqrun deg Yillu. D adrug yettwaffren si leqdim n zzman, lameɛna yettubeggen-d tura. Tamezdayt d lǧetta n Lmasiḥ. Tebda asmi i d-yusa Ṛṛuḥ Iqedsen ar inelmaden. Seg imir tettnerni, tettawi-d tirwiḥin ar leslak. Di tebrat Ifasusiyen, ixef amezwaru, taṣeddart tis 22 akked 23, yura: Yerra kullec seddaw iḍarren-is, yerna yefka-yas sennig kullec, d aqerru ɣef tmezdayt yellan d lǧetta-s, d lekmal n win akk yeččur Ṛebbi s timmad-is. Lǧetta n Lmasiḥ tebna s lmumnin akk seg wasmi i d-yusa Ṛṛuḥ Iqedsen ar wass ideg ara tettwarfed ar taggara n wakuden. Tamezdayt neɣ tajmaɛt n lmumnin neɣ agraw n yimqeddsen, d tajmaɛt yettwabnan 20 leqrun ar deffir. D Lmasiḥ i tt-isbedden. D Lmasiḥ i s-igan amkan di ddunit i wakken ad tawi tafat ar rebɛa tqerniyin n ddunit. D tafekka-s, yerna d netta i d aqerru-s. Yefka-yas lkalafa n tudert, i wakken ad tezreɛ tudert di ddunit gar yemdanen. Ad tawi asirem n tudert n lebda, ad teẓẓu leḥmala deg ulawen gar yemdanen d yegduden, gar tmura d tgeldiwin. Meɛna, ayagi ur s-yeshil ara imi tesɛa acengu. Acengu-is i yellan d Cciṭan, ixeddem aṭas n txazabiyin i wakken ad iṣennfeḍ-as lmumnin. 20 leqrun werǧin tɣab. 20 leqrun nettat d imenɣi i wakken ad tidir. Meɛna imenɣi-s mačči mgal tacriḥt d idammen, meɛna mgal tizemmar n ṭṭlam d tallest, mgal acengu n tudert, acengu n talsa d uxellaq-is. Yal lqern tella d inig-is, tettcehhid-d ɣef umezruy n talsa, meɛna tettcehhid-d ɣef Lmasiḥ Ssid-is. Di yal lqern, deg waṭas n tmura, tella d tinigit n wayen akk yezrin, n wayen akk yebna umdan d wayen akk ihudd. Tella d tinigit n tidet ɣef wayen akk yerzan talsa seg wasmi i yuli Lmasiḥ ar igenni, yerna ad teqqim d tinigit armi d ass ideg ara d-yas. Acu kan, tedda di tallit talemmast azal n 10 leqrun, nettat tettnadi cciɛa d rrbeḥ n ddunit, armi imdanen kecmen di tnnuzɣa d tungufit, dɣa uqqlen d aklan n tmezdayt tarumanit i yerran kullec seddaw uḍar-is, dɣa ssaggaden medden. Ihi, tajmaɛt n yimqeddsen mačči d rebɛa n leḥyuḍ neɣ n kra n tzeqqa ideg i ttnejmaɛen imasiḥiyen, meɛna d imasiḥiyen s timmad-nsen. Axaṭer akken i t-id-yenna wawal n Lmasiḥ, anda ma llan sin neɣ tlata ara yennejmaɛen s yisem-iw, aql-i gar-asen. Ihi, nezmer ad d-naf tamezdayt di lxali, di txelwiyin, deg yexxamen, di teẓgi neɣ di temdinin. Meɛna, amek ara s-yessers lsas Lmasiḥ? Tamezdayt tettidir s warmuden i txeddem yal ass. Yal ddurt tesɛa kra n warmuden i s-yettaken ṭṭbiɛa n tin yeddren. Tqeddec ɣef Ssid-is, tqeddec ɣef Lmasiḥ i wakken tamannagt-is ad d-tban. Daɣen, i wakken ad d-ternu tirwiḥin ar tudert-is. Imi d tawacult n Ṛebbi i tra ad tessemɣer, d tagelda n Ṛebbi i tra ad tesnerni di ddunit. D wagi i d leqdic n yal aɛeggal n twacult n Lmasiḥ. Meɛna, akk leqdic-a yettwaxdam s leḥmala. Axaṭer ma ulac leḥmala, ad nuɣal d iqeddacen kan war iswi. Deg wass n ssebt, ass n lɛibada, ad d-ttawḍen imekdiyen d lmumnin ar tmezdayt. D tullas, d arrac, d ilmeẓyen, d tilawin, imɣaren d temɣarin. Yal wa ansi d-yusa, yal wa anta i d taddart-is. Usan-d ad dduklen deg yiwet n ṛṛeḥba, deg yiwen n wegraw, i wakken ad rren lɛezz d leqder i win i ten-iselken, i wakken ad ḥemden Lmasiḥ i ten-id-yekksen si leqyud n Cciṭan, yerra-ten-id ar tafat-is. D ass usteɛfu akken i d as-semman, D ass wis sebɛa ideg yal amdan ilaq ad yesteɛfu u ad yefk ass-nni i Ssid-is. Tettidir s tukciwin n imekdiyen neɣ n yimqeddsen, widen yumnen. S tukciwin-nsen i tetteddu tmezdayt. Ur tcudd ara ar iwunak neɣ ar lḥukumat. Akk ayen txeddem, txeddem-it s warraw-is. Ihi, tamezdayt tesɛedda di leqrun imezwura yiwet n tallit n tgellelt, yeɛni ur tesɛi ara kra n rrbeḥ am wakken ɣilen waṭas ur nessin ara Linǧil neɣ wid i d-ixeẓren si berra. Tamezdayt di lqern amezwaru, ma yella nwala kan di lecɣal n yimceggɛen, ad d-naf dakken d imdanen i yeznuzun tiferkiwin-nsen d wayen akk kesben, dɣa ttawin-t-id ar zdat n yimḍebbren n tmezdayt i wakken ad sqedcen cwiṭ n wedrim i wid yettinigen ar tmura tiyaḍ, deg iswi ad awin Linǧil n tudert i wid ur numin ara di tmura tiyaḍ. Tamezdayt tesɛa snat n ṣṣifat. Tameɣradant. Wid akk yettamnen seg wul-nsen s Lmasiḥ uɣalen d imasladen n tmezdayt tameɣradant. Imi nettwaɣḍes deg yiwen n ṛṛuḥ, i yiwet n lǧetta, d uday neɣ d agrigi, d akli neɣ d ilelli, yerna neswa akk seg yiwen n ṛṛuḥ. Ihi, s kra n win yumnen s Lmasiḥ d Ssid-is, d amaslad n lǧetta n Lmasiḥ. Ihi, timezdayin tidiganin ttekkant ar tmezdayt tameɣradant. D acu n lxilaf yellan gar tmezdayin, ama tamnamert neɣ takatulikt neɣ turtudiksit? Amgarad agejdan yebna ɣef snat n tɣawsiwin: Ṛṛuḥ Iqedsen d lɛaz i tgen yimqeddsen. Tamezdayt takatulikt tettamen s ubabaten, le pape, yerna qqaren-d d akken Ṛṛuḥ Iqedsen yettekk-d sɣur ubabat d umemmit. Rnu ɣef waya, ttḥerkiten, ils vénèrent, imqeddsen, yerna kennun zdat-nsen. Ma d tamnamert, ur tettamen ara neɣ ur teɛqil ara deg ibabaten. Teqqar d akken Ṛṛuḥ Iqedsen yettas-d sɣur ubabat d umemmit, yerna ur d-yewwi ara lḥal ad nḥerket wid yezrin seg imqeddsen i d-ittwabdaren deg udlis n Tira Iqedsen. Taneggarut d tin umi ssawalen turtuduksit. Nettat ur teɛqil ara deg ibabaten, yerna teqqar d akken Ṛṛuḥ Iqedsen siwa ababat i t-id-yettaken. Nettat tesselmad d akken imqeddsen ilaq ad ten-nḥerket. Ihi, am akken yura, tamezdayt yesbedd-itt Lmasiḥ, imi i s-yenna i Buṭrus: "Kečč d Buṭrus, yeɛni aẓru, u ɣef ẓru-ya ad sbeddeɣ tamezdayt-iw, tizemmar n laxert ur tt-ɣellbent ara." Deg wayen akk i d-nwala, tamezdayt ad teqqim d yiwet, d nettat i d-issebganen leḥmala n Ṛebbi i umdan. D nettat i d tafat n ddunit. S-yes, amdan yezmer ad yefreẓ acḥal i t-iḥemmel Ṛebbi. Deg wul n Ṛebbi teṭṭef amḍiq alemmas, imi Lmasiḥ s timmad-is i yemmuten fell-as, yerna iweɛɛed-as dakken tizemmar n laxert ur tt-ɣellbent ara.